আপনি গাড়িটা উঠাইয়া দেন, আমি গাড়ি আপনার Hanja de ha. Doli mung to miya wo da tuibi nai. Abo to ang spon da si ya, ang mai khe rai tenang ana. Nrao ni soijona ni bsing yo tong ou? Nrao soijona ni mung kma kma sa di. Chinto Ajol Mohon. Ajol Mohon Tripura, Suna Mohon Chakma, Lokhidon Chakma, Sontu Chakma, hing khe ang Nondobasi Tripura, hing khe Biswasen Chakma. Nrao asuh ni bsing yo da pho tong ou? Da le kma jat da? Da bo hakhor chounaima. Hakhor chounaima da. Keha de? Keha no khna. Abo chung muisnam ni tuibimo. Muisnam ni tuimo da. Abo da khe ta obro tong. Bang to bang yago no tongnai na. Bang to bang. Abo to da, da ni, abo to siyang dara. Jepho brao ni bsing yo tong ha da. Hing khe mang mi asuh balom khe na. Miya nrao mang balom. Bini bla mang ya. Chung to jang kasa leng khe final bo lelai thang kha, hing khe chung khe toi bo kui tong khe lel khapli dara. Tui kutung bai sali rung mi. Na gonta keha. Gonta kaisa, gonta keha le nai ya. 30 minute rao ong khna. Ajang ni phaimo. Nrao thanng phuh wo nrao kmang bai le mi, mang bai akhe baluh mi nrao no sung sao ya de. Nrao dol bo ha pho khe sung ya de. Nrao miya wo nrao kenai ja kaohlai ya de. Nrao pal de tong, tre keha chakma bai. Rem khulung na thang khe to baksa ma thanng ou. Hing khe tre nrao ni dol rao le tre spo bai spo dol, dol, dol o. Pal, pal khe ongmo ma. Bo to nung, nini mmung khe ma? Aini mmung khe Nondobasi Tripura. Nini partner ni mmung khe ma? Biswasen Chakma. Hing khe tre keha partner kenai khe ongnaima brao ni le spo spo. Borok to sabo sabo ong kha ang si ya to. Nrao soi jon ni bsing wo nrao kenai alada ha. Tre kenai pho no alada ong nai. Obo to ang bo si ya, chung to ojang side thanng ong khe si ya ta. Si ya de. Nondobasi Tripura. Nini para btui yo? Aini para khe Chichingsora. Chichingsora mjang? Lalsora kha bai Soilengta side. Nini bosi le bsa kha la? Aini bosi khe 21. 21 bosor. Nung bo ONGC wo samung tangmo sa chuh sa no? 20 din. 20 din? Nang supervisor ni mung le ma phi? Chini supervisor khe Simon. Simon? Kma, Simon kma? Simon Rupini ong kha. Rupini. Miya wo nrao samung tangmo bsa time chini nouh baihkhouh ye nrao wo bsa klái phai, khe nrao wo souhphai ye nrao tma tma khe serial khe sanai ba de. Chung to 4:30 khe chini chuti ong ska. Hing khe ongmo ya, nrao ro phaimo, 4:30 khe chuti ong, hing khe ajang sing khe ajang side. Nrao ro wo bsa time souhphai. Nrao nouh onchi bsa time bai. O, nouh baihkhouhmo to chung boro souhphaimo to time to si ya. Nrao gari keha de souhphai. Ro souhphai khe nrao kma kma khe. Chung oro souhphai khe abo cable rok sung ou, rem rok ma thepa ou. Cable miya wo kma kma khe abo sa di ska de. O skang skang le ta sa do. Miya wo nrao ro souhphai khe cable song ha. Rem thepha ha. Rem thepha ha. Abo ni pai khe rem thepha phuh le nrao spo spo thepha, nrao pal. Chung pal, pal khe no ma, dui jon, dui jon khe ma thepha ou. Dui jon, dui jon. Nrao dui jon ni loge le spo tong? Aini loge khe Biswasen Chakma. Biswasen Chakma. Nrao keni pal tha. Khe nrao khe cable song ha. Cable ya rem thepha ou. Rem thepha ou. Rem thephamo le nung de sahka wo tong, bung de nini thai tola wo tong? Chung baha baha khe se, ang to hathái si ya hing khe bung tinang ma thanng ou na no. Ang to miya first phai ou hing khe. Hathái si ya ni bung tinang thanng ou. Hing khe nrao kaohlai ya de krungha zaga joto? Hing khe nrao rem thephamo, keha keha no nrao pal pal khe de thepha, na soh keha soh keha khe de thepha? Je lam sini khe sah keha khe ma thepha ou. Ma thepha ou. Rem thepha pai ha, rem thepha pai khe kma khe? Rem thepha pai khe hing khe time pai ya sa naising ma tong ou. Mtui yo naising tong? Oro, chung mai cháma zaga wo, joto baksa khe. Nrao mai chá thing ro khrouh suh kha? Joto tong ou. Soi jon. Soi jon. Supervisor bai hing khe sat jon ta. Miya wo sat jon tong ou. Mai chápai pore aro, aro ni kam pai khe. Mai chápai khe nrao kma khe? Mai chápai khe khe oro no tong ou, time pai khe khe jan jan ni rem khulugoi ma phai ou ta. Hing khe miya wo khe ma khe? Miya wo bo rem khulugoi phai ou ta chung. Rem khulugoi phai ou. Hing khe mamno gari wo, gari wo thanng ni chung to jang side. Hing khe chung dui jon lai kha, hing khe tui kugoi phai kha ta. Hing khe ler kha. Gari wo aro gari tong di thang ya khosni skang kma khe. Gari lama hamoi. Ma bo khe ya tre? Rem thepai pai khe khe haino tong ou. Nrao poila phai khe nrao abo rem thepha ha. Nrao rem thepha pai ha ne? Rem thepha pai khe nrao phai ye mai chá phai ha. Nrao mai chá pai khe aro no rest khe ha. Aro rest khe pai khe, ong khe sarui ong ha. 4:30 ong kha. 4:30 ha. Khe nrao khe abo no si khulok phi ha. Khulok pai khe kma khe? Khulok pai khe khe phai ou direct no gari yo. Gari phai ou. Abo khe biya tre? Abo khe biya. Direct phai ou. Nrao kenoi? Chung kenoi to tui ku phai ja. Tui ku phai ou. Tui ku phai ou, mtui tui ku phai abo le? A jang blung wo. Tui lo ye de tui ku? Botol ra ye. Botol ra ye tui ku wo. Ma bai ra? Bodol. Abo to chung boro raso tinang ou na khe. Ma bai ra bodol? Abo chung mui snammo abo da bai. Mui snammo da bai ra. Mui snammo da bai. Hing khe nini pal le mui snammo da bai ra ya hing sam le? Abo chini le da ya, abo chini dol ni na. Nini pal le da bai ra ya. Nini pal le bua bai waisi ye khe mi se sa ou. Ang se ra tinang ou, bung pho tong ou. Hing khe bung pho tong khe bung ba nung ramo si khe. Pa tong le aro to soi jon. Nini pal de kauphi sa, nung de kauphi sa? আর কি? মনু এরিয়া। তোমার বাবার নাম কিতা? কর্ণচন্দ্র চাকমা। কর্ণচন্দ্র। তোমার বয়স কত হইছে? বয়স 24 বছর। 24 বছর। কবে থেকে কাজ করছো ONGC-তে? 15 দিন হইছে এখন। 15 দিন। হ্যাঁ। তোমরা ম্যানেজারের নাম কিতা? ম্যানেজার না, সুপারভাইজার। সুপারভাইজার? ও, সিমন। সিমন কি? সুমন কিতা? সিমন কিতা? সিমন বড়ুয়া না কিতা কই আছে ওইখানে। টাইটেল তো চিনো না? টাইটেল তো জিজ্ঞাসা না আমি। জিজ্ঞাসা না, এমনে? এমনে আমরা তো। আচ্ছা, কালকে কয়টার সময় কাজে আইছে? সকালে? সকালে 9টা থেকে তো এখানে আউন লাগে। মানে 10টা, 11টা। কোন জায়গা থেকে গাড়ি দিয়া লই আইয়া তোমরা? মনু থেকে। মনু থেকে। আর কোন জায়গাতে লামাইয়া দেয় তোমরা? ওই তো ওইখানে। ওইখানে। হ্যাঁ। তোমরা কতজন আসলো তোমরা টিমে? আমরা টিমে ছয়জন। ছয়জন। কে কে? কইতে পারবো নি? আজল মোহন, নন্দ, লক্ষ্মীধন, সন্তোষ, আর আমি। সবাই সব তো চাকমা নি? চাকমা না, ত্রিপুরায়ও আছে। ত্রিপুরা কতজন আছে? ত্রিপুরা, আজল মোহন ত্রিপুরা আছে, আর নন্দ ত্রিপুরা, আর চাকমা। আর সব চাকমা? হ্যাঁ। সব চাকমা না? তে কালকে কোন জায়গাতে তোমরা কাজ দিছে? এদিকে। এদিকে। তোমরা কাজ কয়টার সময় শেষ হইছে? 4টা থেকে বেশি বাজে, 4টা 40, 42, এমনি। এখানে কয়দিন কাজ করছো তোমরা? এখানে 5 দিন, 5 দিন হইব। 5 দিন হইব। তে তোমরা যে এখান থেকে কাজ সারিয়া, তোমরা পরে গেছে না তারা আগে পরে গেছে? আমরা হইলে, আমরা ওই নন্দ, হ্যাঁ। হইলে আমি মানে সবচেয়ে লাস্ট যাওন লাগে আর কি, ওই র‍্যাম্পটা খুলবার লাগিয়া। এটা খুলিয়া সারিয়া। কি র‍্যাম্প? র‍্যাম্প ওই লাগাইয়া দি এটা। মেশিন। হ্যাঁ, মেশিনটা লাগাইয়া, খুলিয়া। হ্যাঁ, কইছে, "তুই স্নান করি, স্নান করিয়া।" কোন জায়গাতে স্নান করছে? ওই লাস্টে। একদম ইয়া পুকুর আছে এখানে, অনেকটা পুকুর আছে এখানে। হ্যাঁ। এখানে স্নান করিয়া, আমরা আরো ওই কিতা কয়, ওই জল দরাই কালা একদম। ওই উপরে উপরে কইরা একটু স্নান বটল লইয়া স্নান কইরা আইছি আমরা। হ্যাঁ। তে কতক্ষণ লেট হইছে তোমরা? কতক্ষণ লেট হইব? এমনি তোমার লগের যে তার মোবাইল আছে নি? হের মোবাইল আছে। তো ঘড়ি দেখছে না? আমি তো দেখছি না, হে দেখবো। তোমার লগের যে নাম কিতা? নন্দ ত্রিপুরা। নন্দ ত্রিপুরা। হ্যাঁ। তোমরা দুজনে এক লগে স্নান করছো? হ্যাঁ। না, তুমি শুধু স্নান করছো? না, না, হে লইয়া আমি দুইজনে স্নান করছি। হ্যাঁ। তোমরা কিতা ফিশারির মধ্যে ডুব দিয়া না? ডুব দিয়া না। এমনি ওই বোতল কাটিয়া, ওই জলের বোতল কাটিয়া স্নান করছি। স্নান করছো। আর ভিজা অবস্থা তোমরা গাড়িতে গেছো? না, না, ভিজা না, এখানে আমরা গামছা লইয়া গেছি তো। গামছা লইয়া? হ্যাঁ। তোমরা এখানে কাপড় চেঞ্জ করিয়া গাড়িতে গেছো? কাপড় চেঞ্জ করছি না, একটু ইয়া চিপিয়া স্নান করিয়া গেছি আর কি। তোমরা কালকে যে তোমরা ডিউটির সময় তোমরা আলাদা আইছো নি দুইজন? ডিউটির সময়? হ্যাঁ। তোমরা কাজ করার সময়? তোমরা ছয়জন আসলো তো? হ্যাঁ, ছয়জনের মধ্যে তোমরা দুইজন আলাদা নি? কাজ দিছে যে তোমরা? দুইজন আলাদা না, মানে কাজটা লাগাইয়া সারিয়া, এক লগে ভাত খাইবো, ভাত খাই, ভাত খাইয়া সারিয়া, ঘুমাই। ঘুমাইয়া, তারপরে যে সময় ওয়ান টপ ছুটি দিব, এ সময় যার যার লাইনে খুলিয়া, আনুন লাগে আর কি। আচ্ছা, তোমরা কালকে, তোমরা পুরা দিন এক লগে আছে নি না আলাদা আইছে নি কালকে? পুরা দিন এক লগে আছে তো। এক লগে আছে না? তার মানে দুইজন সব এক লগে কাজ করবো, যেটা কাজও হোক। এক লগে না, আমি তো, আমার লাইনটা একটু আগে মানে, আমার থেকে আরো একটু দূরে যাওয়া লাগে, যে সেম লাইন কিন্তু এটা। দেখা দেই তো না? হ্যাঁ, দেখা দেখি। না? বুডল যে কাটছে, এটা দাও দিয়া নি কাটছে? এটা তো মুখে দিয়া কাটিয়া স্নান করছি।